নমস্কাৰ ছাত্ৰ ছাত্ৰীসকল জ্ঞান হাইভ ইউটিউব চেনেলৰ আনটা ভিডিঅ'লৈ তোমালোকক আন্তৰিক স্বাগতম জনাইছোঁ আৰু আজি মই দশম শ্ৰেণীৰ প্ৰি ফাইনেলৰ ইংৰাজী কুৱেশ্যন পেপাৰখন তোমালোকৰ লগত আলোচনা কৰিম গতিকে তোমালোকে কিমানখিনি শুদ্ধ কৰিছা কিমানখিনি ভুল কৰিছা তাক জানিবলৈ ভিডিঅ'টো আৰম্ভণিৰ পৰা শেষলৈকে অকণো স্কিপ নকৰাকৈ চাই যাবা সেকশ্যন 8 আছে চুজ দ্য কাৰেক্ট মিনিং অফ দ্য আণ্ডাৰলাইন ৱৰ্ডছ ফ্ৰম দ্য অল্টাৰনেটিভছ গিভেন বিলো ইয়াত যিবিলাক অল্টাৰনেটিভ দিয়া আছে আণ্ডাৰলাইন কৰা শব্দকেইটাৰ সেই অল্টাৰনেটিভৰ পৰা অৰ্থটো বিচাৰি ল'ব লাগে এক নম্বৰ দিছে দিজ ট্ৰুলি ডিড ৰিজেম্বল নিউ চিলভাৰ কইনছ ইয়াত আণ্ডাৰলাইন কৰা আছে ৰিজেম্বল আৰু ৰিজেম্বলটো স্পেলিং ভুল হৈ আছে RESEMBLE হ'ব লাগিছিল ইয়াত ইটো থাকি গৈছে এছৰ পাছত তো ইয়াৰ অপশ্যন আছে টু লুক লাইক টু ফিল লাইক টু ডু লাইক তো ইয়াৰ উত্তৰটো হ'ব টু লুক লাইক দুই নম্বৰত আছে ইট ৱাজ not just my freedom that was curtailed but the freedom of everyone ইয়াত আণ্ডাৰলাইন কৰা আছে curtailed আৰু অল্টাৰনেটিভত আছে enhanced withheld আৰু reduced তো ইয়াৰ এনসাৰটো হৈছে reduced বি কুৱেশ্যনত দিয়া আছে state whether the following statements are true or false তলৰ যিকেইটা ষ্টেটমেণ্ট আছে সেইকেইটা শুদ্ধ নে অশুদ্ধ আমি উল্লেখ কৰিব লাগে এক নম্বৰ দিয়া আছে the policy of apartheid created a deep and lasting wound in South Africa তো এটো ট্ৰু হ'ব যেটো বৰ্ণ বৈষম্যৰ নীতি আছিল হি নীতিয়ে দক্ষিণ আফ্ৰিকাত এটা গভীৰ আৰু দীঘলীয়া ঘাৰ বা হাস বহুৱাইছিল এটো শুদ্ধ তো আমি ট্ৰু লিখিম ইয়াত দুই নম্বৰটো আছে থাবু বেকি was sworn in as the second deputy president থাবু বেকি দ্বিতীয় উপৰাষ্ট্ৰপতি হিচাপে শপত গ্ৰহণ কৰিছিল তো ইয়াৰ উত্তৰটো হৈছে ফলছ এটো হৈছে অশুদ্ধ কাৰণ তেওঁ প্ৰথম উপৰাষ্ট্ৰপতি হিচাপে শপত গ্ৰহণ কৰিছিল Mr. D. Clark আছিল second deputy president. Next seat আছে choose the correct answer from the alternatives given and complete the sentence. Alternative যিকিটা অপচন দিয়া আছে alternative আছে সেইকেইটাৰ পৰা আমি বাছি বাক্যটো সম্পূৰ্ণ কৰিব লাগে আধৰুৱা বাক্যটো সম্পূৰ্ণ কৰিব লাগে The oppressed and the oppressor alike are robbed ইয়াত অপচনত আছে of their honesty of their personality of their humanity ইয়াৰ এনসাৰটো হ'ব of their humanity যেটো লাষ্টৰ হ'ব হেতু হ'ব ইয়াৰ উত্তৰ of their humanity দুই নম্বৰ আছে the smoke trail of impala jets symbolized unity and strength the new South African flag the victory celebration এই impala jet plane কেখনৰ ধোঁৱাই কি সিম্বলাইজ কৰিছিল বা কি চিহ্নিত কৰিছিল তো ইয়াৰ উত্তৰটো হৈছে মাজৰটো দুই নম্বৰটো অৰ্থাৎ দ্য নিউ সাউথ আফ্ৰিকান ফ্ল্যাগ নেক্সট কোৱেশ্চনটো আছে দুই নম্বৰ কোৱেশ্চনটো where was Lance's house situated এটো এক মাৰ্ক আছে গতিকে সিম্পল টৰ লিখিব লাগে আমি যে Lance's house was situated on the top of a low hill একবাৰে সিম্পল কে লিখিব পাৰো নেক্সট আছে what was the peculiar thing about Lance's letter ইয়াত peculiar স্পেলিংটো ভুল হৈ আছে ইয়াত হ'ব লাগিছিল PE হ'ব লাগিছিল আৰু PI হৈ আছে The Lance's চিঠিখনৰ সেই বিশেষ কথাটো কি আছিল বা বিশেষ বস্তুটো কি আছিল তো আমি ক'ব লাগিব যে the peculiar thing about Lance's letter was the address of God বা address to God ভগৱানৰ ঠিকনা 4 নম্বৰ কোৱেশ্চনটো আছে it's really getting bad now what was getting bad and how ইয়াত দুই মাৰ্ক আছে তো ইয়াত কৈছে যে এবাৰ হসাকৈ বৰ বেয়া ৰূপ লৈছে বা বেয়া হৈছে কি বেয়া হৈছিল আৰু কেনেকৈ বেয়া হৈছিল তো আমি ক'ব লাগিব যে the weather was getting bad as large hail drops began to fall and destroy Lance's crops in his crop fields আমি এনে ক'লে হৈ গ'ল যে বতৰটো বেয়া হৈ আহিছিল কি বেয়া হৈছিল সুধিছে গতিকে আমি ক'লে যে বতৰটো বেয়া হৈ আহিছিল আৰু কেনেকৈ বেয়া হৈছিল কাৰণ বৰষুণৰ লগত কি পৰিছিল ডাঙৰ হিল মানে হিল বৰষুণ পৰিছিল আৰু সেই হিলবিলাকে লেন্সৰ শস্য পথাৰৰ শস্যবিলাক নষ্ট কৰিছিল নেক্সট দিয়া আছে যে কোৱেশ্চন নম্বৰ 5ত what twin obligation does Mandela mention তো ইয়াত দিছে যে মেণ্ডেলাই দুটা দায়িত্বৰ কথা উল্লেখ কৰিছে দ্বৈত দায়িত্বৰ কথা উল্লেখ কৰিছে হেতুটা কি তো আমি লিখিব লাগিব the twin obligations that Mandela mentions are obligation to one's parents family wife and children and the other is obligation to one's people community and country 6 নম্বৰ প্ৰশ্নটো আছে why did Lance's say the raindrops were like new coins লেন্সয়ে বৰষুণৰ টোপালবিলাক নতুন মুদ্ৰা বুলি কিয় কৈছিল ইয়াত দুই মাৰ্ক আছে আমি ক'ব লাগিব Lance's said the raindrops were like new coins because it rained for the first time in the valley in that season and a good shower means a good harvest
and a good harvest meant a good income of money. আমি এই বুলি ক'ব লাগিব লেন্সয়ে বৰষুণৰ টোপালবিলাকক নতুন মুদ্ৰাৰ লগত এই মুদ্ৰা বুলি এই কাৰণে কৈছিল কাৰণ সেই বছৰ সেই ঋতুত প্ৰথমবাৰৰ কাৰণে সেই উপত্যকাত বৰষুণ দিছিল আৰু এজাক ভাল বৰষুণৰ প্ৰয়োজন আছিল সেই শস্যবিলাক ভালকৈ হ'বৰ কাৰণে আৰু ভাল খেতি হ'লে এটা ভাল ইনকাম হ'ব এটা ভাল উপাৰ্জন হ'ব সেই কাৰণে তেওঁ নিউ কইন্স বুলি কৈছিল Question number 7 to আছে what did the white skinned peoples of South Africa do after the bitter Anglo-Boer War আৰু সেই bitter Anglo-Boer War ৰ পাছত দক্ষিণ আফ্ৰিকাৰ মানুহবিলাকে বগা ছালৰ মানুহবিলাকে কি কৰিছিল অৰ্থাৎ শ্বেতাংগসকলে কি কৰিছিল তো আমি ক'ব লাগিব the white skinned peoples of South Africa after the bitter Anglo-Boer War pitched up their differences and they raised the system of political development of their skin color of their skin বা আমি ক'ব পাৰো they patched up the differences among themselves white and black that is called apartheid তেওঁলোকে যেটো বৰ্ণ বৈষম্য আছিল বৰ্ণ বৈষম্যৰ যি ভেদাভেদ আছিল বা যি শাসন প্ৰক্ৰিয়া আছিল হেতু তেওঁলোকে জন্ম দিছিল এই এংলোৰ বয়াৰ যুদ্ধৰ পাছত তো নেক্সট কোৱেশ্চনটো আছে what does depth of operation create in South Africa আমি ক'ব লাগিব depth of operation created heights of character in South Africa like great people like Walter Sisulu's Sif Luthulis Bram Fiskars Yusuf Dadus আমি এইকেইটা নাম কেইটামান নাম ললে হৈ গল নেক্সট কোৱেশ্চনটো আছে what is the second sprouting period of tea The second sprouting period of tea is from May to July. আমি ক'ব লাগিব যে second sprouting period of tea is from May to July. Next আছে what are the legends about the discovery of tea? চাহৰ যি আৱিষ্কাৰ সেই আৱিষ্কাৰৰ লোককথা কি কি বা লোককথা কেইটা আমি উল্লেখ কৰিব লাগে আমাৰ দুটা লোককথা আছিল এটা চাইনিজ আছিল আৰু এটা তোমাৰ ইণ্ডিয়ান লোককথা আছিল মানে লেজেন্ড আছিল তো আমি সেই লেজেন্ড দুটা বিষয় কৈ দিব লাগে তো চাইনিজ লেজেন্ডৰ মতে কি আছিল এজন সম্ৰাট আছিল যি সদায় পানী there was an emperor who always boiled water before drinking and one day a few leaves from the twigs burning under the pot fell in the water giving a delicious smell Indian legend to ki asil the Indian legend or motei ki asil Bodhidharma an ancient ascetic Buddhist ascetic who cut off his eyelids because he felt sleepy during meditation it is said that 10 tea plants grew out of those eyelids and when the leaves of these plants put in hot water and drank vanished sleep আমি এটা কৈ দিলে হৈ গল নেক্সট টু দি আছে give a description of the magnificent view of tea garden seen by Rasbir from the railway station ৰেলৱে ষ্টেচনৰ পৰা দেখা যি গাম্ভীৰ্যপূৰ্ণ চাহ বাগানৰ যি গাম্ভীৰ্যপূৰ্ণ এইটো ৰেলৱে ষ্টেচন নহয় আসলে ৰেলৱে কম্পাৰ্টমেণ্ট হ'ব লাগিছিলে ৰেলৰ ডবা পৰা যি ধুনীয়া দৃশ্য দেখিছিল চাহ বাগানৰ সেই দৃশ্যটো আমি বৰ্ণা 3 মাৰ্কৰ যেটো দীঘল মই নকওঁ তোমালোকে নিশ্চয় মোৰ বাকিবিলাক ভিডিঅ'ত বিচাৰিলে পাই যাবা নেক্সট কোৱেশ্চনটো আছে choose from the box given below the words that rhyme with the following dragon আৰু কেজ দিয়া আছে ড্ৰাগন হলে ওয়াগন হ'ব কেজ হলে ৰেজ হ'ব তো আমি রাইমিং ওয়ার্ড দুটা লিখিব পাৰো নেক্সট আছে choose the meaning of the underlined words from the alternatives given in the brackets he stalks in his vivid stripes তো ইয়াত হ'ব অপশন দিয়া আছে move angrily moves happily moves freely তো stalks move angrily হ'ব আৰু ইটো আছে and custard gobbled him through hit eat quickly তিনটা দিয়া আছে the gobbleder অৰ্থ হৈছে eat quickly next দিয়া আছে where does the tiger lurk বাঘটোৱে কোট সুপ পাতি ঘুৰি ফুৰে তো আমি লিখিব লাগিব the tiger lurks in the shadow of the tall grass near the water hole ইটো হ'ব ইটো কোৱেশ্চন আছে why does the tiger in the zoo ignore the visitors চিৰিয়াখানাত থকা বাঘটোৱে যিবিলাক অতিথি তেওঁলোকক কিয় ইগনোৰ কৰে বা অবজ্ঞা কৰে তো আমি ক'ব লাগিব the tiger in the zoo ignore the visitors because he always sees them from morning till night next আছে where is the tiger kept in the zoo the tiger is kept in a cage in the zoo
How does the dragon's mouth look like? আমি ক'ব লাগিব the dragon's mouth look like a fireplace. Dragonৰ মুখখন এখন জুহালৰ নিচিনা আছিল বা দেখাত আছিল. How did Custard the dragon save Belinda from the pirate? Custard নামৰ সেই ড্ৰেগনটোৱে বেলিন্ডাক সেই দৈত্যটোৰ পৰা কেনেকৈ ৰক্ষা কৰিছিল? তো আমি ক'ব লাগিব Custard the dragon saved Belinda from the pirate by attacking him and eating him bit by bit. বা আমি ক'ব পাৰোঁ যে he seized the pirate and gobbled him whole. Next আছে how was the appearance of Custard the dragon? Custard নামৰ সেই ড্ৰেগনটোৰ তাৰ অবয়ৱটো কেনেকুৱা আছিল দেখাত কেনেকুৱা আছিল আমি ক'ব লাগিব the Custard the dragon had spikes on his back, scales underneath, his mouth was like a fireplace and nostrils for chimney, and he had daggers like talons in his feet. It was a ইয়াৰ উত্তৰটো হ'ব the pets of Belinda are a mouse, a cat, a dog, and a dragon. Their pet names were Ink, Blink, Mustard, and Custard. Next question আছে who was Osable? How did he get rid of Max? Osable কোন আছিল তেওঁ Maxৰ পৰা কেনেকৈ হাত হাৰিছিল গতিকে এইখিনি যেহেতু দীঘল হয় মই তোমালোকক জাস্ট কোৱেশ্চন কিটা পঢ়ি দিছো বুজাই দিছো তোমালোকে এনসাৰ বিলাক যদি তোমালোকে বিচাৰা তেনেহলে মোৰ চেনেলৰ যিটা ভিডিও আছে তাত গৈ তোমালোকে সাৰ্চ কৰিলে বা প্লেলিষ্টখন চালে ক্লাস 10 ৰ পাই যাবা তো ইয়াত দিছে যে how is Osable different from other secret agents? Osable আন গোপন চোৰাংচোৱাৰ পৰা কেনেকৈ পৃথক Next to this is a 22 number আছে Griffin was rather a lawless person discussed. Griffin এজন আইন ভংগকাৰী ব্যক্তি ইয়াৰ বিষয়ে আলোচনা কৰিব লাগে বা who was Griffin? What other extraordinary things happened at the inn? Griffin কোন আছিল আৰু সেই হোটেলখনত যিবিলাক extraordinary affairs বা অতি অসাধাৰণ ঘটনাবিলাক কি আছিল উল্লেখ কৰিবলৈ কৈছে তো সেকশন ডি আমি গ্ৰামাৰ পাৰ্টটো কৰিম The fill in the blanks with right determiner আমি শুদ্ধ determiner ইয়াত ইউজ কৰিব লাগে dash books she had were damaged গতিকে ইয়াত আমি লিখিব লাগিব the few books she had were damaged ইটো আছে how dash money do you require তো এটা হ'ব how much money do you require ইটো আছে it is dash unanimous decision আমি unanimous গতিকে n ব্যৱহাৰ কৰিব লাগিব it is an unanimous decision আৰু ইটো আছে is there dash coffee left in the pot তো ইয়াত হ'ব is there any coffee left in the pot 24 আছে fill in the blanks with the correct preposition তো এক নম্বৰ আছে I have no pen to write dash আছে ইয়াত with of to আছে শুদ্ধ উত্তৰটো হৈছে with I have no pen to write with বিত আছে she is gifted dash a sweet voice অপচন আছে of to with ইয়াৰ শুদ্ধ উত্তৰটো হৈছে with she is gifted with a sweet voice C number আছে man does not leave dash bread alone ইয়াত আছে অপচনত with on by ইয়াৰ শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব by ডিত আছে the pupils are sitting dash their desk ইয়াৰ অপচন আছে on in at ইয়াৰ শুদ্ধ উত্তৰটো হ'ব at their desk কাৰণ ডেস্কত কোনো নবহে বেঞ্চত বহে ডেস্কৰ ওচৰত বহে হে কাৰণে আমি at ব্যৱহাৰ কৰিব লাগিব the next question to আছে 25 নম্বৰত Rewrite the following sentences putting the verbs in the brackets in their correct tense form. আমি correct tense form ত লিখিব লাগে number A দিয়া আছে he killed in the bracket he within bracket killed in the last war তো আমি লিখিব লাগিব he was killed in the last war ইটো আছে we know each other for 5 years তো হ'ব we have known each other for 5 years আৰু C আছে if I go there I would have met him ইয়াত লিখিব লাগিব if I had gone there I would have met him next question আছে 26 নম্বৰত change the narration of the following আমি narration change কৰিব লাগে a 8 দিয়া আছে I asked him what he was doing there ইয়াৰ উত্তৰটো হ'ব I said to him comma inverted comma open what are you doing here question mark inverted comma close মই আকৌ ৰিপিট কৰিছো I said to him comma inverted comma open what are you doing here question mark inverted comma close B number দিয়া আছে Sila said I shall go to the museum tomorrow তো আমি লিখিব লাগিব Sila said that she would go to the museum next day
মই আকৌ ৰিপিট কৰিছো Sheila said that she would go to the museum the next day 27 ত আছে change the voice of the following number 8 আছে tell him to finish the work at once তো ইয়াৰ answer to হ'ব let he be told to finish the work at once আমি ক'ব লাগিব লিখিব লাগিব let he be told to finish the work at once bit আছে they laughed at him তো ইয়াৰ answer to হ'ব he was laughed at by them মই ৰিপিট কৰিছো he was laughed at by them next আছে combine each of the following pairs of sentence into a single sentence আমি দুটা পেয়াৰ আছে এই পেয়াৰ কেটা মানে সেন্টেন্সৰ জোৰা কেটা আমি এটা বাক্যলৈ মানে এটা একক বাক্যলৈ ৰূপান্তৰ কৰিব লাগে সিঙ্গল সেন্টেন্স কৰিব লাগে তো এট দিছে what are you doing here let me see তো আমি ইয়াত লিখিব লাগিব let me see what you are doing মই ৰিপিট কৰিছো let me see what you are doing b number আছে he is not intelligent he is not sincere তো ইয়াৰ answer to হ'ব he is neither intelligent nor sincere মই ৰিপিট কৰিছো he is neither intelligent nor sincere 29 number আছে fill in the blanks with right alternatives he will leave for England dash এটো হ'ব অপশন দিয়া আছে recently shortly ইয়াৰ answer to হ'ব shortly he will leave for England shortly এটো ফিউচাৰ টেন্সত যেতিয়া প্ৰকাশ কৰিব লগা হয় ভাব প্ৰকাশ কৰিব লগা হয় তেতিয়া আমি shortly ব্যৱহাৰ কৰিম আৰু যেতিয়া past ব্যৱহাৰ কৰি past tense প্ৰকাশ কৰিব লগা হয় তেতিয়া আমি recently যেটো অলপতে হৈ গৈছে হেতুত আমি recently ব্যৱহাৰ কৰিম যেটো অলপতে হ'ব হোৱা নাই মানে ফিউচাৰ হেতুত হয় shortly ইউজ হ'ব গতিকে he will leave for England shortly will ইয়াত ফিউচাৰ টেন্স আছে গতিকে ইয়াত আনসাৰ হ'ব shortly বিট আছে my advice had little dash on the boy তো ইয়াৰ উত্তৰটো হ'ব little effect on the boy effect মানে প্ৰভাৱ আৰু effect মানে হৈছে অপকাৰ গতিকে ইয়াৰ ডেফিনেটলি আনসাৰ ওলাই আছে effect হ'ব Here is a make sentence to illustrate the meaning of any two of the following আর যিকোনো দুটা শব্দৰ আমি অৰ্থ শব্দৰ আমি বাক্য ব্যৱহাৰ কৰিব লাগে মানে বাক্য হাজিব লাগে তো এ দিছে কাম ৰাউন মানে আৰোগ্য হোৱা আৰু get rid of মানে হাতহৰা as soon as মানে দেখাৰ লগে লগে বা লগে লগে look into মানে সমস্যাৰ ভিতৰত বা কোনোবা এটা বস্তু চোৱা চিতা কৰা তো look into তো মই অৰ্থকেইটা কৈ দিছো তোমালোকৰ সেন্টেন্স বিলাক সবৰে বেলেগ বেলেগ হ'ব গতিকে মই সেন্টেন্স কেইটা নাই কোৱা কাম ৰাউন্ড মানে আৰোগ্য হোৱা যিকোনো বেমাৰৰ পৰা বা কোনোবা যদি অজ্ঞান হৈ আছে মানে আনকনসিয়াস হৈ আছে তেওঁ চেতনা ঘুৰাই পোৱা এনেকুৱা ধৰণৰ বুজায় get rid of মানে কিবা এটা সমস্যাৰ পৰা হাত হৰা কাৰোবাৰ পৰা হাত হৰা এটো হল get rid of as soon as মানে লগে লগে আৰু look into মানে মন দিয়া বা নজৰ দিয়া Next দিয়া আছে 31 ত correct any three of the following sentences ইয়াত যিকোনো তিনিটা বাক্য আমি শুদ্ধ কৰিব লাগে মই গটেকেইটাই কৈ দিছো I and C read in the same class তো আমি লিখিব লাগিব C and I read in the same class এটো I and C নহয় আমি ইংৰাজীত কওঁতে সদায় C and I তো আমি সদায় পিছত ইউজ কৰিব লাগে C and I B number আছে he left the hostel with bag and baggage এটো একেবাৰে সিম্পল ইয়াত থকা যেটো with শব্দ আছে আমি with preposition to just অতৰাই দিলে হৈ গল he left the hostel bag and baggage ইটো আছে she works very hardly তো আমি ly to ঠাই দিলে হৈ গল কাৰণ ly hardly লাগি থাকিল মানে hardly অৰ্থ এইটো যে কেতিয়াবা কৰবাত কাম কৰা বা কাট সিট কিন্তু ইয়াত হেতু নাই বুজুৱা তেওঁ খুব কষ্ট কৰি কাম কৰে গতিকে ইয়াত হ'ব she works very hard আমি জাস্ট ly to অতৰাই দিলে হৈ গল ইটো আছে is Raju your class friend ইয়াত দিছে যে ৰাজু তোমাৰ সহপাঠী নেকি তো ইয়াত আমি ক্লাস ফ্ৰেন্ড নহয় আমি ক্লাস ফ্ৰেন্ডৰ ঠাইত আমি ক্লাসমেট ইউজ কৰিব লাগে CLASSMATE ফ্ৰেন্ডৰ ঠাইত আমি MATE লিখি দিলেই সেন্টেন্সটো শুদ্ধ হৈ যাব এইটো দিছে unless you do not read you will fail unless wordটো অলৰেডি নেগেটিভ হৈ আছে গতিকে আমি আকৌ do not ইউজ কৰিব নালাগে বা don't ইউজ কৰিব নালাগে তো আমি লিখিব লাগিব unless you read you will fail যেতিয়ালৈকে তুমি নপঢ়া তেতিয়ালৈকে তুমি পাস কৰিব নোৱাৰা বা তুমি ফেল কৰিবা নেক্সট দিয়া আছে translate into English 32 নম্বৰত আছে তো ইয়াৰ A নম্বৰটো আছে মানুহৰ জীৱনটো সুখ দুখেৰে ভৰা আমি লিখিব লাগিব human life is full of happiness and sorrow একেবাৰে সিম্পল
Human life is full of happiness and sorrow. যোৱাকালি তেওঁ চুলি কটালে. He cut his hair yesterday. তেওঁ এজন অৰ্থনীতিবিদ. He is an economist. ECONOMIST. Economist মানে হৈছে অৰ্থনীতিবিদ. আৰু ইকনমিক্সৰ বিগিনিং সাউন্ডটো আৰম্ভণিৰ সাউন্ডটো হৈছে ভাৱেলৰ, গতিকে তাৰ আগত আমি এন ইউজ কৰিব লাগিব. He is an economist. মই তেওঁক কেতিয়াও লগ পোৱা নাই. I have never met him. I have never met him. Next আছে তেখেতে কৈছিল সদায় সঁচা কথা ক'বা. He said always speak the truth. মই ৰিপিট কৰিছো. He said comma invert comma open always speak the truth. F নম্বৰ আছে এই কামটো সহজে কৰিব নোৱাৰি. This task cannot be done easily. This task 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 বা আমি টাস্কৰ ঠাইত আমি work লিখিব পাৰো, WORK লিখিব পাৰো বা TASK লিখো, যিকোটা লিখিলে হৈ গ'ল. This task cannot be done easily. EASILY. তো ইয়াত নেক্সট is substance writing is to English mediumৰ কাৰণে. তাৰপিছত আছে 33 নম্বৰত আছে write an essay in about 150 words on any one of the following topics. যিকোনো এটা টপিকৰ তিনটা টপিক দিয়া আছে, যিকোনো এটা ওপৰত আমি এছে লিখিব লাগে, এখন প্ৰবন্ধ লিখিব লাগে. এক নম্বৰ দিয়া আছে COVID-19, বি দিয়া আছে এডভান্টেজ এণ্ড ডিসএডভান্টেজ অফ অনলাইন ক্লাছেছ, আৰু চি দিয়া আছে ফিজিক্যাল এক্সাৰসাইজ. তোমালোকে ইয়াৰ তিনিখনৰ ভিতৰত যিকোনো এখন কৰিব পাৰা, বা এটা ষ্টৰী দিয়া আছে ৰাইট এ ষ্টৰী ইন এবাউট 150 words using the outline given below. এটা ষ্টৰী দিয়া আছে, তাত এটা টাইটেলো দিব লাগিব. তো এইটো লিখিব পাৰা, তোমালোকে কি লিখিছা লিখি এইটো নিজৰ ওপৰত কথা. আৰু যদি তোমালোকক এই তিনিখন এছে লাগে, যদি তোমালোকক এছে প্ৰয়োজন হৈছে তিনিখন, তোমালোকে যদি খুব বেছি কমেন্ট কৰা তেনেহলে মই নিশ্চয় তোমালোকক এই এছে তিনিখন বনাই দিম. 34 আছে answer either A or B. A বা B যিকোনো এটা কৰিব লাগে. দুটা প্ৰশ্ন দিয়া আছে. Write a letter to your friend telling him or her how you have spent the days during lockdown period. লকডাউনৰ সময়ছোৱাত তোমালোকে কেনেকৈ কটাইছিলা তোমাৰ বন্ধু বা বান্ধৱীৰ এখন চিঠিৰে জনাব লাগে. আৰু নেক্সট দিয়া আছে prepare a newspaper report using the information given below. তো তলত দিয়া যিখিনি ইনফৰমেশন মই নপঢ়ো, তোমালোকৰ ওচৰত আছে ইনফৰমেশনৰ তথ্যখিনি ব্যৱহাৰ কৰি, তলত দিয়া যিখিনি তথ্য আছে তথ্যখিনি ব্যৱহাৰ কৰি বাতৰি কাকতৰ এটা বাতৰি যুগুত কৰিব লাগে. তো এইকেইটাও যদি তোমালোকক প্ৰয়োজন হয়, তোমালোকে যদি কমেন্ট কৰা, কমেন্ট সেকশনত যদি মোক গৈ কোৱা যে লাগে, তেনেহলে মই নিশ্চয় ইয়াৰ ওপৰতো ভিডিঅ' বনাবলৈ চেষ্টা কৰিম. 35 আছে read the following passage carefully, answer the following questions. মই প্যাসেজটো নপঢ়ো, জাস্ট মই কোৱেশ্চন এন্ড আনসাৰ এটা ট্ৰাই কৰিবলৈ ক'বলৈ চেষ্টা কৰিছো. তো who were coming before the inauguration and why. ইয়াত প্ৰশ্ন মানে এইটো আনসিন প্যাসেজ হয়, আনসিন নহয়, এইটো সিন প্যাসেজ, কিতাপৰ ভিতৰৰ প্যাসেজ হয়. তো ইয়াত দিছে যে ইনগ্ৰেচনৰ আগত কোন কোন আহিছিল আৰু কিয় আহিছিল. তো আমি ক'ব লাগিব বিফোৰ ইনগ্ৰেচন dignitaries and world leaders were coming. আৰু it is why to pay their respect before the inauguration. Where did the ceremonies take place? এটো সকলোৱে জানা. Ceremonies took place in the lovely sandstone amphitheater formed by the Union buildings in Pretoria. Next to আছে what was the amphitheater made of? তো আমি লিখিব লাগিব the amphitheater was made of sandstone. মানে amphitheater টো হে প্ৰেক্ষাগৃহটো কিহেৰে নিৰ্মাণ কৰা হৈছিল, হেতু হ'ব গেডিঅ শিলেৰে. Find out the words that means the same commencement from. তো commencementৰ অৰ্থটো আমি বিচাৰি উলিয়াই লিখিব লাগিব. commencement মানে মই প্ৰেক্ষাগৃহটো একবাৰ চাই লৈছো. The besieged. এটা unseen passage দিয়া আছে. To read the following passage carefully and answer the following question. It's a good book always teaches us something. In fact, many things directly or indirectly if the mind is willing to learn. Books are the best companions. They also give us the best society. They help us in establishing contact with many great men. We hear that such men said and did through books. We even see them as if they were really alive. As we read, we hear great thoughts with great minds. We hope and grieve with such great men. The scene in
which they appear are described for us, and we turn the pages, we come to know what nobleness is. Books work as agents and help us in being better than we are. Books therefore should be treated as friends and guides. So how can books teach us? কিতাপে আমাক কেনেকৈ শিকাব পাৰে? তো আমি লিখিব লাগিব, books can teach us things directly or indirectly by giving us the best companion and best society. It is how can one share the great thoughts through books? So one can share the great thoughts through books by helping us in establishing contact with many great men. As we read and hear through their great minds, we hope and grieve with great men. The next is why should great books be treated as friends and guides? Great books should be treated as friends and guides because they help us in learning about the best society, and they give us thoughts by which we can become good, and they always teach us good things.